كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Можно ли масло тмин мазать в интимные места для лечения? Кабех кеметия лечение чхенах мекшду. Массу диет хака мекшду маста. Кабех кемети бех кемети кючи. Шола хаттара. Можно ли из молока делать маски на лицо? Вообще любая еда, которую даровал нам Аллах, можно ли в целях лечения или красоты наносить на тело? Allah rizquri. Aga ahsanna baqalta. Sunahul lечение laha. Аксагес лечение хашт лаха емекшуис. تعيل بيتش كديك حلقة يلتن زامنة مثلا زودع يوش لين وش البيتش يوش يوت شير تربى دش ليلين هندوس أما إيرن إسرافة دمجردات نحول ساعة هردو على دكا ذات وما دات عقيدات الله أعلم.